Lek oy kermanotak, ta jk'eltik palabra de Dios. La xa jkaltik k'usi ta jchantik ti k'ak'al ta li'e. Puro fracaso. Ti buch'u xa mu'yuk lekik, mu'yuk lek k'otik tal ta lok'el ti volje, ti chamje. Jchanubtasbil el sventa xkich'tik chanubtasel para ke mu teuk xijk'otek, mi hermano. Para ke mu teuk xijk'ototik li k'usitik k'otemik xa ta pasel. Jk'eltik avil Génesis svun ti Moisés, sbiinoj Génesis capítulo 25, verso 25 y 26. Desde 24 chale, te ke'un la xchi'in yol sme' ti Esaúne, ti Jacobne. Pero bu cha'al ta ti yajnil ti Isaacne. Eli Rebeca sbi ti sme'e, Isaac sbi ti stote. Vok' ti oletikne, de verso 25. Sba vul ta lok'el ti uni kereme. Solel yan sba yu'un tzotsil. La yak'bik sbiin Esaú. Pero na'o me lek un, mi hermano. Babe vul ta lok'el Esaú. Ma spatil te noch'ol xa tal ti uni its'inal eke, ja' sbiin Jacob. Noch'ol tal k'alal vok' tal ti uni bankilal el Esaúe. Noch'ol lok' tal ti its'inal Jacob ek ono. 60 años yich'oj ti mol Isaac k'alal yil yu'un nich' ono. Pero li li'one, mi hermano, li li'one, buch'u babe vul ta lok'el? Ja' Esaú. Y li Biblia chalone, Éxodo svun Moisés capítulo 13 verso 2, ep xa ta velta jchanojtik. 10 spas representar algo. Oy k'usi xlok' smelol, mi hermano. Mi vo'ot la ano'pa xa tal ta sventa Diose, hermano, komemot ta bankilal kerem. K'elo xa aba, jk'el xa jbatik, k'otemotik ta bankilal kerem, k'elo xa aba, mu xachon la bankilal keremale. Pero mi vo'ot chaval, pero es que ti mu lo'il tale mu xa xkuch ku'un. Ak'o lo'ilajuk, mu'yuk k'usi chopol, mi hermano. Pero es que ti mu labanele, ak'o labajikuk. Ja' chopol mi vo'ot la alo'iltabane. Mi vo'ot la avich' lo'iltaele, ja' xu', ja' chopol mi vo'ot la alo'iltabane. Mi vo'ot la avich' labanele, ja' xu', ja' chopol mi vo'ot la alabanvane. Te chchapan venta mi ja' ak'e o tal ta labanvane li buch'u chlabanvane. Te chchapan venta, xchi'uk Dios, mi jlo'iltavanej tspase mi ja' jech ak'bil tale. Pero vo'ote, vo'otik mi ta jk'antik bankilal keremotike, mu xa tk'opoj. Ja' puko batel sk'op smantal li Kajvaltike. Ma'uk kabteltik maltake, mi hermano, ti lo'iltavaneje, ti labanvaneje. Koltanuk, ak'o ta perdón li buch'u xchopol k'opoj ta atojole, mi hermano. Mi chak'an bankilal keremote, mi chak'an chakom ta, ahora sí, chachon ti avuni bankilal keremalne. Lo'iltavanan un, labanvanan un, chopol k'opojan un, mu xak'an ta avuni bankilal keremale. Lek jamal laj yal Éxodo 13:2. Buch'u babe vul ta lok'ele bankilal kereme, ja' me chkom ta bendición. Jamal yaloj sk'op smantal Kajvaltik. Vo'otik xa no'ox mi mu'yuk jtsaktik ta venta, mi mu jventatikuke. Pero ta 27 ne xi chal ne, ch'iik ti oletik one, y ti uni Esaú one sa' uni nutsobil li bat, tsmil tal uni chon bolom k'usi stan tal ta uni te'etik. Ta kaxlan k'ope ja' sbi caza, pero con Z. Cazador pues, con Z, ma'uk casa con S. Ja' la jun kerem ke ja' ta campo bu yalel muyel. Pero ja'uk ti uni Jacobe, xnaket la xchi'uk uni me'. 28. Ti Isaake, stot ti Esaúe, sk'anoj ti uni bankilal kereme. Porke bal to xa'ik k'usi ta sta ta lajesel yu'un ti jun kereme. Ti jun Rebeca ek ne ja' sk'anoj ti Jacob ek ne. Pero jun k'ak'al, jun k'ak'al. 29. Jun k'ak'al Jacob lek alak' sba ti ve'elil spasoje. Sut tal ti Esaúe, ch'abal la sta tal k'usi ay sk'el tal ta kampo. Lubem xa ivul. 30. Ay its'inal, ak'bun ave'el. Chlok' xa jlikok avu'un, k'ejun to stsajal ti ve'elile. Pero k'elol ek k'usi chale, tsoj la. Jun to la stsajal ti ve'elile. Y te xa xal mi chavak' venta, ak'bun le ave'ele, la atsajal ve'elile. Es ke toj lubem li vul. Ti Esaúe lik la sbiin Edom. A li palabra Edom significa rojo. Edom significa tsoj. Y ti mi laj jlok'esbetik smelol k'usi li tsoje. Bak'el avil Isaías 1:18. Sutan tal ta anil kuni kerem, kuni tze'. Mu xapas jech. Y también a sk'oponal Esaú, mu xapas jech. Mu xpich' avo'nton yu'un ti k'usi tsojike. K'uk to stsajal mi ala amule, xk'ute ti Esaú jechuk one. K'uk to stsajal li amule, Esaú. Pero mu xpich' avo'nton. Ak'a li kuenta. K'u cha'al mu la sve' ja' xa ats'an vaj un? K'u cha'al ti apich' yo'nton yu'un ti k'usi tsoj ne? Entonces Isaías 1:18. Ak'o mi tsoj k'usuk, pero mu xpich' avo'nton yu'un. Chkak'ot aperdón, xi li Diose. Primero de Juan 5:16. Mi oy buch'u snuptan palta, pero mu'yuk to batem yo'nton también, entonces ta k'usi tsojike. Entonces kolta to jbatik ta oración, ta ayuno. Li' one, hermanos, mi chavak' venta, oy la chib ti ch'iel k'opojel ta Primera de Juan 5:16 al 17. Oy la chib ti ch'iel k'opojel. Oy la jun mulil, pero ma'uk chamebal sk'eloj. Y oy jun mulil chamebal sk'eloj. Ja' tana k'ot ta stojol ti Esaúe ne, mi hermano. Ja' k'ot ta stojol ti Esaúe. Li mulile ep ta tos. Tey chalbotik mi chavak' venta li Primera de Juan 5:16 al 17 al 18. Li mulile oy cha'tos. Oy ma'uk toj tsoj y oy toj tsoj. Oy ma'uk toj ik', pero oy toj ik'. A ti manchuk pich' yo'nton también ti Esaúe, creo ke mu'yuk la xchon ti sbankilal kerem jechuke. Li' ne la spas kometer error Esaú. Sutkutik avil entonces Génesis, li' naka li jlok' tal ta verso 30 la kiltik Edom. 31. Jacob laj yal: Pe mi chak'an ti guisado rojoe, chonbun li k'ak'al tana li' li abankilal keremale. K'usi laj yal ti Esaúe? Laj yal: Pe ta'on xi cham chka'one. K'usi xtun ku'un ti jbankilal kerem un? Ja' no bankilal kerem jbi one. Sí, hermano, pero oy sbalil. Entonces k'alal jech laj yal ta jane, lek oy its'inal. Ja' ak'bun li atsajal ve'elile, pues bankilal keremale. Ich'o. Mu'yuk k'usi bal yaluk. Ep ta velta kalojtik. Nunca xu' xlok' ta abe. K'usi chlok' ta ave, mi hermano, ja' me jech ta xk'ot ta pasel. Nunca xu' xaval k'usi ta no' ku'un. Ep ta velta kaloj en mi prédica, mi hermano. Ep viniketik antsetik chal: Te ke toj echnoj k'op xchik' ti jnupe, ti jchi'ile. Mi lek bate ta onoj sa' yan jna', xiik. Bijan me, mi hermano, bijan me, mi hermana. Ep antsetik también chalik de esa forma. Te ke toj echnoj k'opkutik xchik' ti jnupe, ti jchi'ile. Li sut ono' likel ma' li'e. Bijan, mi hermana, bijan, mi hermano. Ep ta velta jchanojtik en la palabra de Dios. El poder está en la lengua. Ep xa ta velta kalojtik. El poder está en la lengua. Pero mi x'al ku'untik o x'al yu'unik jech chak tajne: Te ke sut te mun ono'ox likel. Vinike chal: Oy jk'op. Ochem ono' sk'exol chkil ma' kajnil lek'en, y así. Ochem ono' k'exolil chkil ma' ta jnup, ti jchi'ile. Laj xaval, oy riesgo. Va' k'usi sbajem li vinike. Li sut ono' likel, mi xi li antse. Va' k'usi sbajem li hermanae. Ta xa me xachon aprimogenituda, mi hermano, mi hermana. Chak'an vida eterna, no la vendas. Chak'an vida eterna. Mu xachon tu primogenitura. Porque mi la aval, la apas mencionar chachone, mi hermano, eso va a acontecer un día. Vu'une chakabot un texto más. Apocalipsis 3:11. Y aquí yo vengo pronto, xi li kaxlan k'ope. Po'ot chivul ta lok'el, xi Dios tuk. Retén lo que tienes para que ninguno tome tu corona. Eso se debe de hacer, mi hermano. Se debe retener lo que tenemos a la mano. Es tu bien, ja' alekil atuk, mi hermano. No lo vas a hacer para otro, lo vas a hacer para ti. Pero depende de ti, mi hermano, porque nadie se va a depender por ti. Tú, entonces, depende de ti. Bu chak'upin chavabtelan batele, mi hermano, mi hermana. Mu'yuk buch'u yan xu' k'usi xtal spas ta atojol. Buch'uk vinikal, buch'uk antsil xu' xal: Ch'ayem ma' li vinik li'e, xi ak'oplal. Ch'ayem ma' li ants li'e, xi ak'oplal. Déjalo por un lado. Échale ganas, mi hermano, mi hermana. Que hablen, tienen boca. Total ma'uk ta xk'opoj tal Dios. Total mi achi'il no'ox tsjipot ya'i ta lume, mi achi'il ta antsil, mi achi'il ta vinikal tsjipot ya'i ta lume. Eso no importa, mi hermano. Échale ganas. Ni que fuera Dios para que pueda mencionar esas palabras. Ni que fuera Dios, Jtotikuk ti kak'tike, Kajvaltikuk kak'tike. Ajá, ahora sí, ch'ayel achibat. Pero el ser humano, mak achikin, mi hermano, mi oy k'usi chk'ot ta lok'el ta atojole. Vamos a seguir viendo. Li k'usi la snuptan entonces, pobre Esaú. Porque la xa yal k'usi xtun ku'un ti jbankelal keremale. Ich'o its'inal, ich'o. Xi laj yal, ich'o its'inal ti jbankelal keremale. Cuidado pa que xachon también abankelal keremale, mi hermano, mi hermana. Its'inal ne k'usi laj yal. Jacob laj yal, 33. Pasbun jurar hoy día mi chachonbun ta nibankelal keremale. Ich'o, xi laj yal. Sale pues, lek oy. Ch'am xa me un, la xa me xchon komel. Entonces, la me jkiltik un. La xa me jkiltik entonces. Ba jk'eltik capítulo 27, verso 23. Pero jkiltik ta verso 27, 1, 2 y 3. 27, libro de Génesis, yu'un Moisés. K'ot k'ak'al un, malum ti Isaacne, stot ti Esaúne, ti Jacobne. Mu xa xil osil un, banomil un, mak xa ti yu'un sa'tone. Teke Esaú kunik kerem bankilal bo'yot un, bankilal to yaloj, ma'uk xa un porke xchonoj xa. Ja' xa kom ta bankilal ti its'inale. K'usi la yal? Bo'yot ba li kuni Esaú bankilal xi, li' oy une tot xi. Lek oy. Molun xa. Mu jna' k'usi ora chilaj, k'usi ora chicham. Chka'bot komel ti bendición une. Meltsanbun kuni ve'el un, chive' un, meltsanbun kuni ve'el. A lek oy tot xi, bat sa' tal ta anil. Pero komo xchonoj xa une, esto ya k'usi talel un, xchonoj xa, ya no le corresponde a Esaú. Entonces, verso 23. K'usi chal? Verso 23. Mi vo'otaj ne kuni kerem xi ti Isaake. Vu'un xi, ma'uk un, ja' xa ti its'inal buch'u la smanone porke ti bankilale xchonoj xa. 24. Vo'ot Esaúotaje xi ti totile. Vu'un xi ti its'inale, vu'un. Nopajan tal ka'tik. A si vo'ota ba'uk. La meltsanbun ti jve'el ne? Laj tot. Bueno, lek oy. Chka'bot komel, ak'o ve'kun y luego chka'bot bendición. Ve', yuch' vo'. Nopajan tal un kuni kerem. Yaloj mi ja' ti Esaú. Nopajan tal un, buts'un kuni kerem ku'un. Lek oy xi. Ja' to ya'ibe. Ja' ya'luk ti Esaúe. Pero ma'uk. Ma'uk. Bueno, lek oy, chka'bot komel bendición. Xi laj yal ne. K'elavil kuni bankilal kerem. Va' to smuil yu'un k'u' ti kuni bankilale. Ja' jech che k'u cha'al ti li' ta sba ti banomil. Bendición yak'oj ta banomile ja' jech ti kuni kerem, kuni bankilal kerem ek'e. Kajvaltik chak' bendición, mok'kun ta xkak' xi Isaac. Jtotik xa stakbot tal ti ich'el ta k'ux ta vinajele. Y Kajvaltik xa yak'bot skotol ti bendición li' ta banomil k'usi xats'une. Oyuk bendición también ta banomil k'usi xats'un. Oyuk ave'el xmal sakum k'u sjalil xa'ech' ta sba banomil. Chayich'o ta muk' ti viniketike, ti antsetike, ti achi'iltak ta vok'ele, chayich'o ta muk'. Ti buch'u xchopol k'op ta ote, Kajvaltik te tsk'elbe smelol, chak'be ali maldición. Ti buch'u slekil k'op ta ote, chak'bat bendición. Ak'bat jech bendición ta junes. Por eso mi chavak' cuenta une, mi hermano. Li'e mi lijk'opoj ta bendicióne, es que oy, por eso jve'tik no'ox ti vaje. Stak' no'ox chapanel ti k'ope, xa'i no'ox chapanel li poxtal ti chamele. Skotol. Pero mi tal li maldicióne, mi hermano. Mi tal maldicióne, xak' ok'el, mi hermano. Melel chakalbot, xak' ok'el. Nunca xu' xachopol k'opoj mi vo'ot. Oy to avun ote, oy to avun ve'ele, xa'i to avun chamele, xa'i to avun k'ope, mi hermano. Ep chkak' cuenta li' tsba ti banomil tspasike. Ay, nojun ta k'op. Pero muk' bu tsk'el sba, yolbaj tsa' ti yu'un k'ope. K'ope mu xtal ta moton, yolbaj to chich' tilesel. Por eso sk'an jk'el jbatik un, no vaya a ser de que oyotik ta maldición ta k'elel, pero vo'otik muk' ta jk'el jbatik k'u kelantik, pues. Ak'bat xa bendición entonces. Es li Jacob ne yich' xa li bendición, ¿no? K'al naka yich' bendicióne. Te ta 30 xyal batel ne. Naka yich' bendición, vul ti bankilale. Laj yal ek'u. Li' tal xa me un tot. Mu sna' mi batem xa ti bendiciono. Ta tal xa, xi, buch'uot. Ta 32 ma taje. Vu'un Esaú abankilal keremun. Pero lix la xa jkak' ta yan ti bendicionone, xi. La xa jkak' ta yan ti bendicionone, xi. La yal ta 36. Bak'a yelan snopben ti Jacobe. La xa spojbun ma ti jbendicione, ti jkuni bankilal kereme. Ma'uk la spoj Jacob, sino que xchonoj Esaú. Entonces k'elavil k'usi ta 38. Esaú laj yal: Tot, mi k'amal jun ti bendición avu'unone, mi mu'yuk chib? Claro que mu'yuk chib, mi hermano. Jun. Mu'yuk chib. Por eso sk'an nopel li k'usi ti ta jpastik li chjech'otik sba banomile. Nunca xu' xkaltik lino k'alale. Nunca xu' xkaltik tono jip likel ti k'usi oy aministerioe. Nunca xu' xlok' ta ketik negativo, sino que puro positivo. Por eso mu jechuk li' ta jk'ejintatik, venga lo que venga, pase lo que pase, sigamos adelante. Ja' jech chal el canto. Pero que ma'uk no'ox chich' k'ejintael, que sea por hecho, no por dicho. K'elavil ta verso 38 ne, mi hermano. Mi k'amal jun ti bendicionone kuni tot, mi mu'yuk xa ta jta jutebuk ek'u? Ch'abal k'usi xakut, kuni kerem. Ch'abal k'usi xakut. X'abet likel ta ok'el Esaú, ak'bun jutebuk ti bendición ek ne kuni tot. Stoy yech'omal ye laj yok'i ta sba. Qué triste k'usi k'ot ta stojol a Esaú. Pero tspas representar también ta akuxlej, ta jkuxlejtik, mi mu laj jk'el jbatike viniketik. Labanele stalel. Mu xalubtsaj ta lo'iltael. Mu xalubtsaj ta labanel. Mu xalubtsaj k'usi chavich' albel, mi hermano, mi hermana. Total, ma'uk Dios li k'usi chayalbote. Posiblemente jun vinik, posiblemente jun ants. Mu xachikinta, ak'bo yipal. Porque mi ja' la avak' achikine, entonces ta jta jmultik porque chkak' jchikintik tey. Mu xavak' achikin ta sventa li buch'u xchopolk'optaote, slo'iltaote. Ti ak'o xchapan venta xchik' Dios, vo'ote ak'bo yipal. Kak'betik yipal xk'op smantal Kajvaltik. Baluk ava'ik entonces este mensaje el día de hoy. Para mí, qué triste k'ot ta stojol Esaú. Ja'uk xa no historiae lek. Ja' chopol ti mi ja' también mu laj jk'el jbatik, xk'ot ta jtojoltik también k'u cha'al Esaúe, ja' lo más triste. Historiauk xan komem, ta jchanbetik historia el Esaúe, yan sk'oplal, pe ja' chopol mi vo'otik tey kechelbeotik batel ta jchontik jprimogenituratik ek'e, mi hermano, mi hermana. Ánimo. Kak'betik yipal. Ak'bo yipal. Baluk ava'ik entonces palabra de Dios? Baluk ka'itik entonces sk'op smantal Kajvaltik bel chabel? Dios xak'botik batel más bendición, mi hermano. Li' k'alal laj ko'ntontik, nijan abaik, k'opon ti Dios. Incline el rostro y oremos para dar por culminado este pequeño mensaje. Incline el rostro. Kajvalkutik Dios, chakalbotkutik kolaval, Kajval. Xvik'vun jsatkutik, kelobkutik laj ka'ikutik este mensaje. Ma'uk no me naka laj ka'ikutik, Kajval. Ma'uk no me naka laj ka'ikutik, oh Dios. La vamos a llevar por obra. Porque en esta vida tuj ep chkak' cuenta de mis consiervos. Ya quieren tirar la toalla, porque ya no se soporta. Pero chkak' venta une, Kajval, ak'anojunkutik, o Dios. Ak'anojunkutik, Kajval. Ja' no'ox li' vu'unkutik entre seres humanos mi oy bajbaile, mi oy lo'iltaejbaile, labanejbaile. Pero vo'ote ak'anojunkutik, o Dios. Vamos a seguir adelante. Ta kiptukutike, Kajval, no podemos. Pero ta aventae, Kajval, sí lo vamos a poder. Koltonkutik, koltaon skotol aval abanich'nab. K'alal mi ta lo'iltaele como que duele, mi ta labanele mu xkuch ya'luk. Ta jpaskutik sentir, Kajval. Pero queremos la vida eterna. Ta jk'ankutik ch'iel kuxlejal sbatel osil. Pero para ganar la vida eterna, bien dice el canto, bien dice entonces los cantos, cantando irán, llorando irán el que siembra la buena semilla. Baluk ya'i entonces, Laudencio, Padre Santo. Bel chabelun entonces por tu mensaje. Bel chabelun atal ta k'oponel. Bel chabelun ta skotol. Mi oy to k'usi kechel makal li komem, mi oy to k'usi mu'yuk tata alel, Kajval, ta jk'ubanbe komel ta stojol, tojvanej, manvanej, Cristo Jesús. Amén.